Yes, yes. Welcome back to Mr. Tinglam channel. Yes. Today we are enjoying here at Sokuvi, at rail station. We should say that. Railway station. We are having a good time today as I'm also leaving on Sunday evening at 11:30 p.m. to Guwahati. So we are having a good time together here. Hello viewers, etia moikhan move kuri jai ase Sokuvi railway station notun bonai na thaka etu jaga te sabole jai ase. Journey start kuri jai ase, moi la friends moikhan ekelog te journey time te enjoy kuri ase. Etu moikhan bishi manu najani na thakibo, aro yate phale Dimapur te thaka khan visit kura khan janibo. Chumu te ase, Chumu para jai na ase, iman dur tu nohoi Chumu para, 7 mile gate. Main road bishi bhal ase, highway, national highway, moikhan 7 mile. Etu jaga para hi right side te jai jabo. Moikhan etia friends khan logot te ride enjoy kuri ase. Wow, yate pongji jai ase, etu Sokuvi gate, etu pongji right side te tu alag rasta ase, etu ase likha dikhi ase apni khan bi. Etu jaga para jai jabole ase, jaga tu eman bhal ase, environment. Aro, wow, etia tu pongji jabole ase de. Hawa eman bhal. Thanda, thanda, olop thanda jaga ase. Tate buhi thaki kena aha para ase naki. Yate tinjun ase. So, etu bi moikhan la friends khan ase. Tinjun uthi ase. Moikhan bi yate tinjun uthi ase. Etu para aste aste berai ase. Tara tak aste berai ase. Jokhom paile toh khurabo naparibo toh na, etu karne. Gari khan sob moikhan par kuri jai ase. Etia moikhan koa rail track toh pongji jai ase. Etu jaga te ase. Etu osor te ase. So, moikhan olop olop dikhi ase. Pongji jai ase. Etia tunnel hall te jai jabo. Tan, tan, tan. Etia pongji jai ase, etia rail track pongji ase, eneka gate ekta pai. Etu rail station na pongji age te, etu cross kurina moikhan jai ase. Olop par kurina jai jai ase etia. Etia pongji jai ase. Chalo guys, ekelog sai kena enjoy kuribo. Bitor te kinika track to station to kinika ase, moi moikhan bira jaga apni khan te dikhai dibo. Enjoy kuribo koina hope kuri ase. Railway station. Yate platform te toh yate para jai ase. For example, Muswang Thai, Shawang, yate dikhi ase na. This is a place, this is a way to what railway station. Wow, it's a nice place, man. We are getting inside right now, and I don't know whether we're gonna get the way out of there. Yate para olabo, railway track te jai olabo ase. Wow, hello, Wangdai. Oh. Mr. Wangdai. Wow. Oh, etia olai jai ase. Pongji ase moikhan. Main track etia Sokuvi te railway station notun ase koa jaga toh. Hai, moja dikhi ase. Hello, guys. Sundor ya. Hello guys, Sokuvi railway track na, notun railway station, notun ekta khola jaga te etia moikhan la team members khan pongji na ase, moikhan la friends moikhan na. Etu jaga te apni khan te olop dikhai dibo jaga. Eman sundor jaga ekta ase. Mane bishi bhag tu moikhan railway station thaka toh plains jaga te hi mile, plain area te hi mile. Hoile bi aji yate ki kobo, hilly area te moikhan etu dikha time te eman sundor lagi ase. To first time Dimapur te ase, hoile bi moikhan bi first time birai ase etia. Moi la friends moikhan ekelog te etia birai ase. To apni khan dikhi ase back side to platform la side khan, etu rail track khan dikhi ase. Yate this is another platform, dangor platform tu etu ase. Rukhibole moikhan train khan rukhibole jaga. And see, workers khan still ase. Yes, they are the workers right now. They are working. Banai ase. And we can see this train ekta ase. Chutu khata ekta test kura na ase naki etu. I guess so. And here with Mr. Wangta, especially mohan aji bira do rail track bi mohan kun bi dikha nai etia tak. At the same time, tai out of Nagaland jai jabole ase kam ekta ola karne. To mohan hodai enia buhibole naparibo, etu karne, as a memory aji to thik pra notun jaga dikhibo. At the same time, last drive with Mr. Wangta enia koina birabo de, koina biraise. Thik hai, thik hai. Thank you. Acha, aru mohan la friends khan etia kina mili na ase, bishi enjoy kurina ase, aru kot jaga thakile bi ekta ekta yad kuribo aru bhal pa thakibo karne na. Friend mohan group side pra bi wish kuri ase de. Thank you. Mr. Manbang tu tate ase, tai side te thaka tu brother, and this is a rail track na, mane etu ke test kurila na ase bola, takan khata ekta ani na ase, etu passenger la ani ase na, etu khan, wow. Wow. Chutu ekta ani na ase mane. Test kurila na ase bola takan na. Sabi. Wow. What a nice view, man. Yate side pra jaina Chumu ta tate pai ase, tate flavour mohan aha ase. Sabi. View tu kiman sundor ase, oh, are yaar. Aru sky bi sabi enika sundor dikhi ase. Sabi. Hilly area te enia thaka toh kiman bi sundor dikhi ase. Thank you so much. Yes, yes, Mr. Wangtai, dikhi thaka ase. I want to say something to our gang member, that's Pierre Dosti. Thank you so much for your support, for your help, and for your prayer support. Jai Hind. Yes, thank you. Khushi pai ase tai laga views, at the same time mohan the appreciation things, especially bishi din thakina ase eki logot te, hoile bi for some work you gonna be staying apart from Nagaland. Hoile bi hope kuri ase we can keep in touch na. Of course, of course. Through social media, and we can even join with you in the coming days in wherever you are, right? Yes, yes. And the team members, they just inside the hall. Etu mati bitor la ase, etu bitor, mati bitor pa etu side pra olabo tahan na. Tahan ola rukhi ase. Kot pra gusa ase najane koi ase. To moi yate rukhi ase, bhal pa olabo karne. Pray kurina rukhi ase. Etia olai jabole ase tahan. Wow, ekdam, ekdam best place, one of the. Mane hilly area te ena thaka toh mane dusra jaga te bi thakise paru hoile bi mohan la jaga te first time hobo karne. Kine etu track toh apni la hisab te railway station yate thaka karne ki kobo paru de, Mr. Wangtai? Bhal ase in terms of infrastructure development khan na. Etu karne toh bishi bhal enia Nagaland te bi at least duita hoi jaise etia toh na. Etu karne bishi khushi. Dimapur te ekta? Aru etia toh Sukuvi te ekta. Sukuvi te ekta. Aru yate pra kote jai duijane? Yate pra toh najane moi, Kohima, Kohima hone, Zubza, Zubza. Zubza etu kiba tunnel hole ta ase koa. Tunnel hole ta ase koa jaga te. Etu jaga te pongji na etu pra na? Hoi, hoi. Capital ase. Capital. To Kohima te pongjibole ase na etu? Hoi, hoi, Kohima. Oh, Kohima te pongjibole. Aji come, let's go out there. Are phale olop jabo and tan, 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 tan. Wangtai. Yate bole aibi. Yate bole aibi. Aibi. Wow. Etu hall ase, yate bitor te jabo man, sob manu de. Bitor jai na, but we can go na, there is a space. Yate para jabo, etu tate phale olabo, mati bitor te eman rasta ase to. Let me take permission. Moi jun ekbar jabo de. Koi khan na jabi, moi jun jabo. Aisa moi jun jai ase. You just ask them na. I will talk to them. Ulabo paribo na tate kune. All place jai ase na. Wow. Etu maji bitor te ase. Etu para olai jabo moikhan dia. Wow. This workers khan kam kuri ase. Then moikhan aha jaga toh we can see from here. House. Wow, maji bitor te banai ase, etu eman sundor para. Just say, etu bi ekta creativity bhal ekta dikhibo pari ase. Bhal na hoja? Sundor. Heaven on earth koile etu ko ase. Etia bitor te ja toh earth te ja ase. Etia heaven toh olai ase etia, sorry. Woo! We are out right now. Eni bi sundor ase, wow, wow. Sabi toh heaven toh ola nisina ase. Yeah! Tai la stars. Eman sundor dikhi ase, background and everything. Wow, wow, wow. Woo! We are out right now. And Sukubi railway station here. Wow, jaga toh eman bhal de. Apni khan bi birabo, koa khan birabo pare. Chumu para eman dur toh nohoi. Osor te ase, moikhan bi pongji jaise, beraise, khushi paise, bhal lagise. Jalo, olop break time ekta lobo moikhan. Refresh kuri lobo after that. Ghor te ghurai jabo. Next video naha tak. Stay safe. Bye guys.